tanda kamu doyung manang masih nasib ini dari kecewa dan safaro manang nasib lani dari kecewa dan safaro oh diulang saulang lagi oh panulang amih lagi bago oh ulang masana saulang lai penyapit kabania cakomai oh sadang di mano inyo batingakan sadang omande wakato samo sorang katiko gadang katiko lai tubana mande katokan kimi mai mia di bawah pulang nenang masaki mia wakubuan nanyo lai di kubuan nia di tanahnya dake dari rumah oh anak bakubuan kaburannya kato orang layo arum baun bungoy orami orang nandatang rami pulo orang namanye dari luar nagari orang tibo oh bedo bana mola sini aku anyolai gempar nagari kota Padang oh bariak bumi Allah rasonyo di buenyo karano apo bumi Allah kabariak karano anak patu berbakti pulo pada orang tuonyo Leula itu mangkonyo anyo kini mangkonyo beriak banala nananidu ya sabananyo itu tuma kalau digaco kalau dicali alun sabarapo azapan mula datang tega kira tabedo bedo mae warung kaburan calo sini ya banyaklah datang ayo orang kamancali banyaklah orang mengunjungi kaburan nia oh rumah mula dibangun lah di orang rumah dia diaki orang kini ko nia lainyo cali yo mandenyo ke rumah nyo lai sanang yo oh mandekan luang lagi oh mandela isanang rasonyo dalam hati tapi nan mande sanangnya dari luar saja mulai dicari kata orang dalam hati soalnya dari luar saja sanang Allah rumah ranca Allah kepiang banyak Allah bare banyak segala banyak tapi awak kekurangan anak babayu lai yo anak pado kepiang ngasai nak ke kampung teliang saleado kata rata pia kurang kepiang sayo awak lai ado anak obedo bana mola dinan padi telata mak di dalam imu datang uang mandenia bayi kuati anak basayang sayang yu oh watigo anak perempuan seorang kaniyo laki-laki kini tiga baduonyo lain sesonia kana lapai onne tiga batigo lain perempuan duo lelaki seorang tu anak tiga nyolai temande terlampau sayang kanak nia, abana sayang nyoka anak nia.
sampai kini mandenyo masih taringi ini oh nampak mula jujuangan goreng anak tapak anak pulang tapak pulo mula anak mandi tapak anak bayi basikola oh nak tanggung dolai mamangati menangi madela di sinan tio malam mande oh menangi tabayang niana de mande manai di mano niana lihe mande onai mande lalo raso dunia mande bajalan raso dunia mana mande mandi raso dunia manai mande rudu raso dunia yu mana di mano niana sayang amak manai manangila mande nandistinan diturui mola de adik laki-laki anyolai o amak dan akan olah usa amak kamanangi mamak kanduang tangi sajo nang kamak tangisan matu amak nang kasambok beku amak lo nang kasakit kak niya indah kapulang lain o kak niya indah kawawali akak niya alasan nang joncong ahwa ma balon tahu lain oh kini kakak mau doakan mak doakan anak amak sini amai jantangi mak agian kakak padi kakak dalam kubur mama amai kini ko doa mak agian kakak nia jalo onde tangi mak barian menjawe amak di sinan bakai anaknya ubuyong akan molang lima lo amak tak kamanangina kakak wa arajina abakarajo mana andanga kecik mandena elo keciko kakak angkete marasaina sampai kadang selesai naik pulang sekolah naik nyomang alegor yang kakak anak nelapian kambiang dahulu itu kakak mana kan ruangnya itu inyo nak sayang kamande berbakti kakak karang tua mana dan wa angka malawan lo make mande angin na opasan kakak ni anak dan malawan kamande na mana kan duana sayang mande mana menyambut anak laki pakai amaknya amma ampuni ambu mak puna nindak kalawan pakai amak oh sayang amak konta de amak nak lain mau ke dunia ramai 9 bulan mak mangan dua mama mak ujuyan amboi limudi mamae kok kalai angok mak taruan kepada nambu mam kok kalalo mama tendangkan kok kamakan mandesuan kok awi mak mandesusuan kok kamandi mandi ya alun tabale dasu mandi lade Yapo mandi dasu kamu bale tabai Lanjutkan dua Kodusana Okapasa Oba isu nyonak kapadang Kodusana Tapaso Basabah Mungkin ba isu biolaka diulang kini diganti mulah
ojo bulan digabungkan ke pasar diganti irama jo gitar digabungkan gitar jo biola supaya sana kata balun kapadang sadang kukuaduo supaya di sana dirantau tai bursana ngati mandangayon le. Oh mungkin sana ingin baisu nak barale nak baminantu nak basuna rasu 20 orang Padang nak ke pasar babelok jalan kamuaro. Orang Padang pandai lo bayi lo lah pandai pulo bacarito kalau tak cinta sana isu hubungi nomor orang punya YouTube ko jadi namo YouTube apa ko mola Hendra Syahrial jangan lupa like subscribe itu karena liau supaya lu sana awal terhibur kasado nyorang dirantau. Ini gagang di mari gagang ala pai babening kini gadang alanyo gadang nia ayala pai ko gadang kini nyo gadang sini ama alanyo pai. Sari kapantai suno niai nakababali abali salamu niai nakababali salamu dunia nakatungai sari inyola katanga bali makonia ina ababali karano inyo Allah mati onia nakababali karano inyo Allah ko mati. Kale mambuet padio itu setajo awak cali ini akan adonyo padio itu sajo made amaknya cali.